Renungan Harian Toraya Jemaat Tangerang Tanggala 10 Mesa bulan 10 tahun 2020 Mesa. Salama si tamu lako kita solanasang na puang matua maratontong umpasakeki ta tontong Siria kamarampasan. Dolo na di may latabasa latananung tukadan na puang matua may komita masambayang. Rampokan ni makpudi poraya makkurres mga langan olo malabi mi opuang matua untan da bilangin tumintu pa kamasemi lan allo katuangki. Ya temelambi to temo opuang matua laki basa siya laki nannung tu kadammi tundikan opuang penamasallo anna iya te kadammi la tuo la lobo la membua lan allo katuangki. Pasakke makan opuang matua belanna sakka makan mak perangi lansangan na puang Yesu oto na kasalamaranki. Amin. Ayub pasala 20 anan ang kamisa selako angka 10 apa. Apa mebali tu Ayub na kuah lenduk tongan melona tu pak tulungmu lako to malamma sia untulak takia totang pak bela. Lenduk tongan melona tu pak pakilalammu lako to si sayuran kakinan. Sia lenduk tongan kapuanna tu kapaisanan tu buda tonganmu pokadanni. Mindara pak tunduan amu sakbu itu kada susito. Sia mindara pena tu tasuk dio pudukmu. Mak parondo tu bombo tomate diong to uwai. Sia to umpak tondoki inan ia to. Ia tulino tomate tibungka lako puang. Si ia tu bambana mukun tae sambona. Nae te tu rampe dan nalu dao nalu apa tang tibori pa. Na toke tulino dao apa tae. Na pori tu uwai anna sirampun lang salebu na. Na tae na tese uwai ya to tulapik salebu. Na saludungi tu isungan kapayungan na tae na pan belan na nasamboy sa lebu na natari tumalepongon na daw to uway say lako pasaparan na masiyang na malilin tirodan tulentong na langi siya tiramban na pobua pa garagan na parapa tutasik tetedio kamatotoran na siya na pesambakan turahap tetedio kamanarangan na tete dio penaan na masero tulangi siya liman na urokki tu ula naga malinta. Manasa iya tu iyan na to tampak naman na tulalan na siya iyaman na tu kada pak bisik na tarangi dio may puang. Minda rama adin unnatay tu gumalugun na kamatotoran na rampo randan na mo kadan na puang matua. Na iya tu latanannung ia mo tu dikua umpokadai mindara laun nattai. Biasa den tau mekutana kumua umbara dikua sukai tu tau kumua manas salantuk sia makaritutu mak patongan. Sukaran kapatonganan lantuk mak dindi paladai di mak Ayub. Buda tau atu-atuan tu kapatonganan na. Ia pinamintereke lako puang urantang tongan sarro ke narampoi kamagasan. Apa ia ke matanay siya masanangi o sasuaan na maapogao ia rakaan na pabali-bali lako puang matua. Ia tu Ayub inang tayan na sosoklen kapatonganan na moy rakaan na bumbuk tongan ni pari. Nakatotongi kumua moy anasi tampe tau siya mangsan nasang mo tumintu apa dio kalena ia tu anak na pura mate barang apan na sabu nasang mo apa tontong den ranuan na manda kapatonganan na tu pangalu na puang kumua puang ureke mintu to meyongli lako kalena tu tolantuk meyongli lako kalena sangapa apa atu nanay puang matua usudi tu Ayub
siya mukun karangan tu parri di parampuan ni. Mak katampakan na lolo tu batang kalena belan na saki golen. Apa moy an nasusito tontong tu puang umpataranaki kamatotoran. Ia duka mo to an nabantang lan pangakuan na kumua mindarama din unnatay tu gumalugun na kamatotoran na. Kuasa kali-kalian na puang ia mo kuasang tanga maangge. Siya tae misa kuasa la unanggean ni. Umba pisusia gandiolai masannang raka mapari raka la tontong ki manappa laku puang. Mangallu lako kaleta tu puang matua kumua ia tu to makbulololong. Iyan na miyong li usabo na laku bali. Sia laku rondong lan mintu kamandasanna. Laku rampanan sia laku pamalabi. Ia moto temelambi to temo naku tanaiki kadena puang matua kumua minda lau nattai tu puang. Amin. Ta masambayang. Kikurre sumanga siya kitimang pole poraya te kadami mang kakibasa siya kinanung lan temelambi ito temo. Pasak ke mokan upuang matua, kimelada di umikatuan na siya kamatotoran na ayub. Kima din maapatongan siya ururan nuang komi lan mintu allo katuangki. Ya temelambi ito temo, laki posara tu rupa-rupa pengkarangan mang kami bengkan. Pasak ke kan upuang matua, neya tumintu na to kipugao melo, ana sangami tu dipudi siya di pakalabi. Tarima mo kan upuang te mangando, lansangan na puang Yesu puang palabaki. Amin.